Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 3 siq bala 16 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, shaqyoeq khaef-ir-euq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 51 pov byan Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 13-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-or, aqmyanluf maqtsaevlerni gaq-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Huiqdui dui-eu ghawqshaq gaqnya-eu jeq baqdanae, ngaq-euq iqbax tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq lafkhoer anr-eu yawhaiq jeq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, iqbax lafkhoer ngaq-anr bishawr-ir laf-awq. Ngaq-euq yawlaeq-anr ngar noeqsiq noeqmawr-awr, ngar iqbax anr mae laer noeq-eu tiqjawr-iq maqjir nya. Nawq-anr ngar mrlaeq ghaq-euq ma. Nawq-anr taef-aer mrlaeq-euq ma. Nawqnae yawhaiq laer sawr taq-euq jeq-anr ngar mrdzeur-euq ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr yarkhaq dar-eu dawr duidui mae. Ngar yawlaeq mae laer nawr dar-eu tsaq duidui mae. Ngar daefle ngae nae haiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov lef ngae nan nae iqbax anr-euq ma. Nuima yawshuif yawdawr jeq-anr nawr geufmawf-eu mae. Khoermirnae, ngaq-euq nuima lafkhoer nawq-euq yasiq tsawrganr bibyan lar-awq. Ngar shawrlarni ngaq-euq iqbax yurdzae naeqlaf-awq. Saqlaq saqbaev navmaqtser pyurlarni ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngaq-euq shaqyoeq-anr nawqnae ngawqkhaef ngawqkhoev jir-euq khawf, ngar laqkhaq par caer lar nyani, laqkhaq caer-eu dawqkawq deuq ngaq-anr bi gaq laf-awq. Ngaq-euq iqbax-anr maqhaw ni, nawr myavnuiv mitaeq-awr, yawlaeq jeq dawqtawvluf-anr yurdzae naeqlaf-awq. Miqyaer-or, ngaq-anr shawrjaev ni ghae-eu nuima tiqsiq bi anr naeqlaf. Nawq-anr sarjax zif-eu nuilov bi anr laf. Nawq naeq-aer maqbi jawrni taqsheuq dzae naeqlaf. Muiq-eu shawr-eu nawq-euq yawsanr ngaq-anr taqbi byaerdzae naeqlaf. Nawq-euq kakhof-eu guiqlanq yawdzanr lafkhoer dovle-euq laqkhaq caer-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf-awr, nawq-euq aerdawq narhaq nyani ngaq-anr cawba naeqlaf. Khoernar, iqbaxzaq deuq-anr nawq-euq dawq ngar maeq-awr, aqyawfmaf nawr jawrgar ghofkhof lar taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngar university-anr bawrduir bae zaq tiq ghaq, bawrduir bae urduq-anr gor ghawqmya khof keuvlar-euq mae. Ngar ja shaw naeq paq-aer ghae-eu ghawqmyani jav-eu ma. Aerkhawf, ja pov paq-aer taef-aer ghaenya. Aerkhawf, yawqnan navluf arpoeq bif paq-aer ghae-eu tiqjeq jav-eu nya. Khoer-aq, bawrduir bae gar gur-anr lof-eu ghaq laer aer-eu aqjeq-anr aermawf-eu nga. Aqyawf yawqnan navluf coqlan ghae, coqlan ghae-aer shaqgar hawmawr ngae, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha jawr-eu pyawq maqngeur-eu yawqpyawq yawq nae maqbi bae anr-eu gharduq javloq khmq-eu mirnae mae. Ghawqmya pov lavnar-eu largar yadaq-euq mae. Ngar ardanq bae-awr baedzaw ngae nae, aqkuir bi bae khaef-awr, shaqyoeq khawf bi bae gawv-euq ma. Bafpu sharkawq khawf bi bae par-euq ma. Khoergar nar, iqnan keuvni ghawrmawr yawjuq juq-eu uqtaf, yawcaef yawlanr khar parlar ngae maqaer, uqyaer uqcar khawf khar parlar ngae maqaer, narpov lar-euq mae. Khoergar durni, Daqbir khawf aqdui-anr shaqyoeq khaef-ir-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae lavnoeq naeqlaf-euq mae. Heu-aq, shiqshaq jir paw taf-eu maqngeur-aer, guiqlanq saflar paw tafler-eu mae. Daqbir Baqsheqbav naeq-aer iqbax mrdzeur-euq ghaq-euq narhan, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr khawf saef-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr diqmaeq naeq-eu lafkhoer, diqnar duidui naeq-euq mae. Khoernar, Daqbir maeqnan paw jiv khof laf-awr, nuima noeqpov noeqpar mr-eu lafkhoer, Miqyaer jawrgar ghoflar-awr guiqlanq sharlar-euq mae. Ngaq-euq shaqyoeq-anr nawq nae ngawqkhaeq ngawqkhoe jir-euq khawf, ngar laqkhaq caer lar nyani, laqkhaq caer-eu dawqkawq deuq ngaq-anr bi gaq laf-awq laer aer-eu mae. Miqyaer aqdui-anr diq maeqnaeq laf-eu jeq-aq, khaqdui dui-eu mae. Daqbir aer-eu shaqyoeq khaeq-ir-eu lof-aer dur nya. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui-anr nargawr lavsav naeqlaf-eu javghaq yawsanr mae. Khoermirnae, laqkhaq caertavni ghofkhof lar-eu ma. Aqdui iqbax-euq lafkhoer coqdzae ghae-euq khawf, Miqyaer ngaq-anr diq maeq-eu nya laer siqnya lar ngae, Miqyaer ngaq-anr gaqluf mae laer siqnya nar, aqyawf jawr paw ghofkhof lar-awq. Guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, ngar maqbyan maqloq-eu jeq-anr siqnya larni, myavnuiv panmaeq naeqlaf-awq. Ngaq-euq nuima pan-awr, Miqyaer nawr diq maeq-eu jeq-anr bisiq nya lar naeqlaf. Khoeruqtaf, ngaq-euq nuima dawqtawvluf pan-eu lafkhoer nae, maeqhu paw Miqyaer nawr geufmawf-awr, nawq-euq gaq-eu jeq-anr mrnya larni cawba naeqlaf laer, ngamaf-anr gaqnya duidui-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. Ngar coqdzae ghae-euq khawf, Miqyaer nawr lavsav naeqlaf-euq mirnae, ngar Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu ma. Miqyaer-euq aqlaf nae ngaq-anr diq-eu khoer-aq, aqyawf ngaq-anr gaq-eu mirnae mae. Aqhuiq-euq Sanqpaq Miqyaer, myavbaef danq ya bimawr lar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Yawzanq yawshaef byanle-awr, iqbaxzaq deuq-anr gheu turlar. Nawr lof-aer duq-aq, maqjawr-a. Baoq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Baoq-eu Miqyaer, ghaqhuiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq dui-anr ghaqler la? Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqbeu jeq lavcoeq lar nya. Baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, ghaq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq khoertav gordzaeq-eu Miqyaer, baoq huiq-eu Miqyaer, yawqjeq naq uvlanr Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqgeu jeq lavcoeq lar nya. Miqyaer aqdui paw jawr nar, aqsur ghaq dui-anr ghaqler